Ronanain no harenain sira ma Cristo hadomi. Hamutu Kohau, irmã Zélia Soares de Oliveira, religiosa carmelita. E a programa Haburas Vida Espiritual, edição 531. E há momento kmanek idane, hawata hakarak hamaluk itabot sira, e há reflexão ida badak konaba, família ho projeto moris idalolos, e há fiar esperança no caridade. Ronanain no harenain sira ma Cristo hadomi. Ita seja no encatak, família, ma escola virtude teologal, iha unidade, amor no fidelidade. Oinsa, atubele halau moris família nian, iha fiar, esperança no caridade. Haksolok iha doming larang, mak bele fokbit ba familia sira. Atu halau moris diak liutang, hodi realiza ação concreto fiar saraninian. Atu familia sira, hakliang siranian moris, hodi conecta na fatin honai maromak. Por exemplo, reza terço hamutuk. Comparte na maromak ninia liafuan. Ou le Biblia lorloron. No badinas ba misa hodi saisasing fiar saraninian. Oang sira. Aprende hosi inang amang. Liu hosi experiência concreto lor lorong nian. Ronanain no harenain sira ma Cristo hadomi. Moris ihalarang meting ka esperança makhalo familia sira tau neong bambaromak nia graça. Moris e hadomi, hodi hadomi malu na fatin, torohan, katak, hodomi matrimonial, feng holaeng, bele, hanorin, ba oang sira, hodi halo familia idane, bele hatene, halo caridade, iha uma larang rasik, hodi hadomi ema seluk, no halo caridade, ho ema siranebe, precisa liu. Ronanain, no harenain sira, ma Cristo hadomi. Oinsa, família sira, bele imita tuir, família Nazaré, iha tempo atuais irane? Oinsa, itabot sira nia família, hawata nia família, itahotu deit, família ida idak, iha ita nia uma kain rasik, iha ita nia uma larang, família Timor oantomak, hakarak imita tuir, família Nazaré, dalabarak hauhare, ema balung, itabot sirarasik hase malu hodidehang. Idane exemplo familia Nazaré. Katak hanesang Maria, José no Jesus. Inang amansira feng holaeng imita tuir hanesang José ho Maria. Oang sira imita tuir hahalok Jesus niang. Mai ita halo exame de consciência
conaba realidade idane. Unsa formação no educação básico iha família nialaran. La iha ema nebe perfeito. La mos la iha família nebe diakliuhutu. Mas se ita ida ida conecta honaimaroma krasik, ita imita tuir família nazarenian nessa haubeledehan. Família Nazaré sempre sai modelo ba família cristãos rotu-rotu. No dar primeira comunidade, no sai fatin ida nebe ita ida ida aprende valores de axira, confecções sira, hatene anrasik no caráter morisnian. Ronanain no harenain sira ma Cristo hadumi. Iha maneiras hitu. Atubele tau iha prática. Ida. Haklean vida espiritual no badinas halo oração. Irane mak importante liuhotu. Rua. Moris iha presente. Lalika hateke hanuin ba passado. Lalika preocupa ba futuro. Mai be moris iha presente. Beleleno itania matan fiernian. Hodi haremo mos naimaromak ninia projeto. Iha projeto família nian. Tolo. Promove unidade. Soho unidade. Hamutu. Foliman ba malu. Hadomi malu. Hadame malu. Bele hametin união iha família nialaran. Hat. Motiva no suporta malu. Inan aman. Feng laen. Uan sira. Ida idak. Motiva malu, suporta malu, iha diak nialaran, liu-liu suporta malu, wainhira itahetan problemas. Lima, fortalece vínculos familiares. Atuhalau, moris maternidade, no paternidade, ho responsável. Rodifo exemplo de ak ba oang sira. Katak inang amang feng laeng fo exemplo de ak ba oang sira. Hameting amizade ho confiança. No larang fo ba malu. Neng. Confia na fating projeto naimaromak nian. Se naimaromak ninia projeto ba família, ne katak família mos iha projeto agora nian no ba abang ba in rua. Ita bot sira nia projeto mak ida nebe. Ita bot sira rasik mak seihatan. Ba ita bot sira nia família rasik. Confia ba. Confia na fatin to rohan. No ikus, rona na fatin maromak nialian. Rona no halo tuir. Le naimaromak nia futar liafuan. Hadomi naimaromak nia futar liafuan. No tauba praktika lor-lorong nian. Rona nain no hare nain sira ma Kristu hadomi. Atu remata reflexão badak idane. Haunia hakuak bot. Haunia cumprimento ba ita bot sira ida idak. Família hototu det. Iha nebe det ita bot sira iha ba. Família timoroan sira nebe namkari iha raiselu. Família sira nebe hau kunhese. Nomos karik hau la kunhese.
mas bem Itahoto forma parte da família Maromagnian, da creda santa católica, no Itahatudo Bamalu, exemplo Moris Nudar família Nazarenian. Abençoada semana!